Robi, engkaulah pujaanku. Robi. Woi, kalau ni ngarep nian, Cek Robi tu lah ado bini. Nah, ngapo kau men aku cinto ngan dio? Kau. Nah, jelas. Masih padi dalam tubuh, masih hak bersama. Awak jando. Jando. Kalu Cek Maria dengan aku cocok. Oh, kagek dulu, sini dulu, sini, sini. Jangan situ dulu, kagek kau telabuh, lah salah pulo, siko, tengah-tengah lagi. Hah. Kak, Kak, rame, Kak, orang. Rame ya? Hah. Apo gawe di kini? Penonton. No, penonton, no. Oi. Umi Kalsum beli pepaya. Nak ngapo dio beli pepaya? Ke Indralayo lewat Musi Dua. Oh. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Terkhusus Cek Maria, I love you. Muah, muah, muah. Ujimu tadi, aku dak boleh nganggu Kak Robi. Iko kau yang kanji. Mbak mano kau iko ni? Yo, nak ngapo kau, jando? Cek Maria tu gadis. Hah? Nah, belagak. Hah? Nah, beduit. Hah? Rajin menabung. Hah? Bukannyo kau jando merana kau tu. Oi, jando merana kau tu. Aku tu dak pulo, Kak, eh. Dikit masalahku, dikit sebenarnyo, Kak, dak banyak. Bukan, kau ni cak ngomong cak jeblebot-jelebot itu. Kau ni cak pening, buntu apo kau ni? Buntu. Kalau ngomong jangan jujur, Kak, eh. Iyo. Mentang aku ni jando, anak banyak, eh. Iyo, nyari duit saro. Jadi aku ni bingung, Kak, nak bayar utang kemano, Kak. Oh, sedih aku denger kau ngeluh itu, jando tinggal laki tu. Bukan, kau saro, eh. Hah. Kau kemarin ngomong dengan aku ado simpenan. Oh. Nah, mano simpenan kau? Itu pacak sekarang ni pegadaian, pacak. Digadai ke apo simpenan kau? Emas. Nah, apolagi emas, pegadaian mudah. Iyo, nguruskannyo, iyo, biso digadai ke di emas itu. Pegadaian. Pegadaian apo? Pegadaian. Kacau. Oi, Lur. Ah, seru kau ini, pegadaian-pegadaian. Sebenarnyo kau ni ribet nian kau ni. Bukan. Kau nak ke pegadaian ngapo? Nyari lokak, Lur. Nyari lokak pegadaian. Iyo. Di pegadaian ado lokak. Nah. Di sini jugo ado lokak. Mano? Itu nah. Mano? Cek Maria. Oh. Belagak putih, rajin menabung. Wow. Nah, dio itu kalu jadi bini awak, iyo, biso mengatasi masalah tanpa masalah. Ado masalahnyo. Apo dio? Apo dio galak samo aku? Oh iyo, eh. Kau kan bujang buntung. Kalau kita mah. Kau ini jando, mentang lah jando senior kau ni. Jando tujuh kali. Senior. Ah, kekanjian nian kau ni. Ah. Aku tu dak kanji, dak kaya. Apo dio? Ngerenyem dikit. Eh, iyo. Ngerenyem. Eh, kau ini. Bukan, bukan. Apo? Kau tadi ado masalah? Iyo. Sini, sini kau. Eh, iyo. Kau jugo ado masalah? Ado. Iyo. Nah, masalah kamu tu nak ke pegadaian kan? Iyo, pegadaian. Kau ke pegadaian jugo kan? Ado simpenan kau tadi kan? Pegadaian. Iyo. Nah, di pegadaian itu ye, sekarang sudah canggih. Ado aplikasi. Oh, aplikasi tetangga aku. Aplikasi, Kak. Aplikasi. Nah, aku mawar. Oh, iyo, apo? Pegadaian digital. Digital. Di situ tinggal download we di Play Store. Di situ biso. Cak Indomaret. Oh, salah. Biso bayar token listrik. Oh, yang pucuk batang, token. Itu token. Oh, salah. Bayar banyu pacak. Terus bayar GoPay dan lain-lain pacak galo, segalo masalah biso selesai di situ. Di situ. GoPay, GoPay, GoPay. Iyo, biso selesai. Oh, mantap. Bukan. Kau tadi nak digadai apo dio? Nak digadai kau bawa mam-mam tu apo dio? Ini dio nak gadai ke? Apo dio? No, Lur. Ini ni sertifikat pasien, bukan tanah. Mano diterimo? Biso. Dak biso. Sertifikat itu tu namonyo sertifikat. Buyan nian kau ini. Jadi tanah kau tu yang mano nak disertifikat kan? Ini dio tanah. Nak digadai ke tu? Nah. Oh ya Allah, kau ni, ini tanah tu nanam kembang. Oi, tanah itu kato mak aku. Itu tanah kami mau berkuburan kucing kemarin itu. Iyo, tanah itu kato mak aku. Mano biso macam tu? Dak diterimo di pegadaian kau, apo dio nak digadai ke? Bujang, emas, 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 emas. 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 Emas biso digadai ke? Mano emas kau? Emas ku. Biso digadai ke, diterimo dengan anu, mano kau? Oh, ini dio. Nah, biso digadai ke. Jadi, mano yang kau gadai? Emas kau tu? Emas ku. Tunjuk ke emas kau. Diterimo apo idak? Ya, diterimo yang mano dulu? Ya, biso diterimo. Emas aku ni masalah banyak. Jangan dipanjang ke gino, durasi ni, iyo. 5 menit baru juri. Ha. Oh, ini emas kau? Ya Allah, katik agut nian kamu, mano pacak nak diterimo emas kak ini. Item jelek buntu pulo ini. Sudah, sudah. Ini nah, emas aku be, kito ke pegadaian. Ayo. Ini biso nyelesaikan masalah. Biso, eh? Emas kau ni, mano pacak nyelesaikan masalah, yo. Ayo. Nah, ini biso menyelesaikan masalah pegadaian. Pegadaian mengatasi masalah tanpa masalah. Ampera. Amanat pelawak reformasi. Basket Sumsel. GR-nya tuh di sini. warahmatullahi wabarakatuh. Ger. Terima kasih Dewan Juri. Bernya dulu apa? Assalamualaikum.